ɛmɛ nan ɣöö ɛn ɣöö riɛk ti gɔaa cä tekɛ nɛy kɔn ri̱c ɛmɛ. Tekɛ nɛy ti di̱t. Kɔn nhɔk nɛy cieŋ kɛɛl, go̱o̱r nɛy cieŋ kɛɛl. Go̱o̱r nɛy ɛ. Duŋni ɣöö ci gua̱n ɛ gɔ̱ ci kɛn jɛ nhɔk. Duŋni ɣöö tɛmɛ ni walɛ bi mal ti gɔaa bɛ te thi̱n. Kä min ca ŋa̱r ɛmɛ ŋa̱r. Kä ɣöö ci kɔn ŋa̱r ɛmɛ ci kɔn ɛ nyuak kɛɛl. Ci lɔcda tɛth. Ci rɛ mɛn cä lar mɛ ran ni pɛs cany go̱o̱p bi cuɔ̱ŋ nhiam cieŋ cany. Ka̱n mi cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ wal. Dɔ̱ŋ dee cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ lo̱o̱ duel gɔ̱rkä. Kä ɣöö dee nɛy ŋa̱r mi cikɛ ŋa̱r mi dee cuɔ̱ŋ nhiamdiɛn. Ka̱n mi cuɔ̱ŋ nhiamdiɛn. But ɛ walɛ ci Kuoth nhɔk koc cuɔ̱ŋ nhiamdun. Koc cuɔ̱ŋ nhiamdun dɔ̱ŋ ba jɛn lo̱o̱ bɛ mal mɛ cut thi̱n ɛmɛn cäŋ kɛl. Kä jɛ gɔw. Dee lar ɛ tit kɛ ci lɔcdɛ tɛth. Kɛ mɛn ci lat ci nɛ cuɔ̱ŋ nhiam. Tit gat ɛmɛ dämaar ɛn gat ɛn kulɛ tɔr kɛɛl ɛmɛ tɛ cieŋ kɛ kɛɛl i̱ cam. Mi̱th kɛ kɛɛl, jäl kɛ kɛɛl, lɛt kɛ ŋu kɛɛl, kɛt kɛ kɛɛl. Ɛ dämaar. But ci nɛy ti ŋuan ɛ ŋäc bä ɣöö dɔ̱ŋ ɛ raan cie waw. Ŋa̱t kɛ ni ɛ raan cie cany. Ce̱tkɛ tut. Ɛ gɔaa. Thilɛ tɛk ɛ na ce̱tkɛ tut. Diɛ lar ɛ ji̱n nhɔk ɛ rur kɛn ɛ kɛ nɛy ti ci na tɛk ɛ naŋ rɛw. Nhɔk kɛn ɛ mal kɛ naŋ rɛw. Ko̱ mi jɔc ɛ ci tut. Mi ci kɔt cɛ mal nhɔk thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee mal jal kɛ tut kɛ jɛ. Mi jɔc ɛ ci tut mal nhɔk thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jal kɛ kɔt kɛ jɛ. Ɣöö nhɔk kɛn ɛ ɣöö dee ciɛ waw kɛn ciɛ cany tekɛ cieŋ ɛ mal. Ɛ jɛn jäl kɛ kɛ kɛɛl ɔ. Dee lar ɛ yɛ ci lɔcdɛ tɛth ɛ ɣöö nhiam kɛ di̱t ɛ cia käm raar. Wiak ɣöö nhiam rɛy may kɛ dun kɛ ɣöö bi Kuoth yɛ poth bɛ riet ti gɔw ti bi dhɔran bi gɛr bikɛ bi raar kɛ thokdun. Dee lar ɛ ci lɔcdɛ tɛth ɛn i̱ gat dee mal gat tëë cany. Dee lar ɛ tëë ca nɛy ciöm nhiam. Ɛn kuäär ciɛ waw. Kɔn ɛ kuäär ciɛ cany thilɛ nɛy ŋu. Kɔn gat ɛ ca lɛ gat wecɛ ni wal cu mɛn tɛmɛ. Nhɔkɛ jɛ ko col nɛy nhiam kɛ mal bi nɛy jɛ ko bi mal ciɛ waw kɛnɛ ciɛ cany bɛ cut thi̱n. Ci ri nɛn ca lar wä nan ro bi unity ciɛ waw kɛnɛ ciɛ cany. Ɛn ɣöö bakɛ mat la kɛl. Min ɔ Kuoth ɛ bi nɛy ɛ mat. Kɛ ɣöö banɛ ŋa̱r mi ci kɛ ŋa̱r ɛmɛ. Banɛ jɛ lat kɛɛl. Ɛ jɛ kɛ mal Kuɔth. Ɛn i̱ Gatwec bi kɔn jɛ kɛ mal. Ɛn i̱ nhɔkɛ jɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee lar ci lɔcdä tɛth. Bɛ cä baŋ ti rɛwdɛ cä kɛ nyɔk kɛ jek. Rin liŋ yɛn jɔwdä. Kɛ nhiam. Dee tɛth lɔaac dee lar musician. Ki Nyakuati. Kɛnɛ Tut Man Cuɛn, kɛnɛ Tut Man Cuɛn Kɔc. Ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bi tuar, being an artist lar ɛ Kuoth. Ɛ ɣöö bi tuar. Ti kɔn kɛ lät ti go̱o̱l. Lät ti tɔɔk, kɛm kɛ Kuoth kɔn. Kä gɛɛr kɔn i̱ cieŋ kɛɛl ɔ. Ti duundɛ mi lät i̱ ji̱n puur kakɔ. Kakɔ puur. Ɛ jɛn kɔn in ba bi cam. Ɛ artist min mɔ Tut Man Cuɛn. Ti dee kɛ Tut Man Cuɛn jɛ, kɛn Nyakuati. Ɛ jɛn bi pur ka̱a̱ni nɔmɔ mɛ guic ɣöö dee mi jiääk dee cäp ɣän dee ka̱a̱t dee luth. Ɛ jɛn bi jakä ɣöö bɛ rɔ lɛl di bɛ rɔɔdɛ gɛɛr bi cieŋ ɛ mal. Mi lol ɣöö di lɛt kɔn din ti kɔn thi̱n. Bɛɛr kɛ guäthkiɛn diaal. Ɣöö lɛt ŋak nɔmɔ bi ŋak bä ben pi̱i̱th kɛ jɛn. Kä min dɔ̱ŋ bä bi ŋak dɔ̱ŋ bä ben pi̱i̱th kɛ jɛn. So dee lar ɣöö ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ŋa̱r ɛmɛ. Dɔ̱ŋ daa jɛn first time kä ɣöö dee ruac nhiam nɛɛni ti ŋuan ti ce̱tkɛ nɛy ti ki ŋa̱r mi ce̱tkɛ nɛy ti mi cuali ŋa̱r. But ɛn ɛ ruac rɛy nath ni wän duundɛ ŋa̱r mi cuali ɣöö i̱ Cany Youth and Student Association Celebration Day mi ci nɛmɛ. Ka̱n mi ruac nhiamdɛ. Kä mi ruac na kɛ kui̱ malä, malä mi gɔaa. Ɛn ɛlɔ̱ŋ kɔn gat cuali Nyakuati kɛnɛ Kuat. Kɛnɛ Tut, so kɛ gaat mal ni rɛy cieŋä. Kam rɛn kɔran thil nɛy mi jiääk. A wänä kä dhɔl tin kɔn. Ɛlɔ̱ŋ dee lar kam cie waw kɛnɛ cieŋ cany. Kɛ ɣöö bi thuk ŋuɛ̈ni ti ce̱tkɛ nɛy. Dee lar puɔ̱th gut kɛ nhök Kuɔth ɛ bɛ thuɔ̱k. Ala yun ti mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Bɛ guɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ a wee wä nhiam. Bɛ guɔ̱ɔ̱r rɔ a wee wä nhiam. Kɛ luni ɣöö mi ci kɔn car kɔn ŋuɛ̈ni. Ci ma ŋuɛ̈ni dee cuɔ̱ŋ kä stage ɛ ti nɛy thi̱n. Duundɛ ŋuɛ̈ni diaal tin ci gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛn ɛ go̱l. Riɛl ram kɛl ɛ ɣöö mal a ti wanɔ. Wee jɛ dee mal ti wanɔ. Kä mun ka jaak kɛɛliw, pek kɛɛliw. Dee mal ti wanɔ. Mi luni ɣöö wec in cɔal i̱ Jukɔw. Ci jɛ la wecdan mi ruaak rɔ. Kɔn gat jak bi kɔn diaal ci bi jiääk. Duundɛ ku kɔn la kɛɛm ni dho̱o̱kiɛn ti mat kɔn. Kɛ wec in cɔal i̱ Jukɔw ɛ wardadan kä Ethiopia. Ti kɔn kɛ wec in cɔal i̱ Maiwut County. ɛ county dan kä South Sudan. Mi lotdɛ ɣöö kɔn ji̱ South Sudan kɛ ji̱ Ethiopia a kɛn ɛ kɛl ɛ thilɛ kɔn dɛɛk. Dɛɛk dan ɛ ki̱i̱ kä ɣöö nɛmɛ South Sudan, nɛmɛ Ethiopia. But thilɛ kɔn dɛɛk. Nɛmɛ da̱a̱ to̱n man cuɛɛni, dee gat mal ɛn ɛmɛ nɔŋ dee ti kui̱ yiëë. Mi ca nyieny man mi ca kual dee yan ɛ go̱r kui̱ yiëë. Wee cie thilɛ kɔn dee. Kä mi ca nyal kual dee gual len ɛ dee ŋu lɛl dee luk lan kä thokdan. Mi kɛn ɛ ben ca luk dee lɛl ca luk dee lan. Kɛ kui̱c ɛmɔ canɛ dɛɛk can jɛ päl i̱ ŋaŋni kä ŋaŋni. A thil ɣöö ŋu, a thil ɣöö wec ŋaŋni kä a thil ɣöö kuäär ŋaŋni. Ku lol ɣöö dee bi wecdan bɛ cu tëëdi tɛ bɛ cu cuɔ̱ŋ ci ŋu ce̱tkɛ no̱o̱l. Kä ruac in ci kɛn ɛ lat. Mi guic kɔnɛ ɛlɔ̱ŋ mi ca wee ji̱ kɔw. Ɛ cär ti jiäk ɛ kɛn ɛ bi wi̱i̱du. Mi lun ɛ ci rɔ dee liak i̱ ji̱n gat ji̱ kɔn. Kɛ wi̱i̱dun jiäk ri. I̱ rɔ kulɛ liak ɛ dhɔr mi jiäk. Okay, mi kɔn jak, mi kɔn ji̱ kɔw, mi kɔn jak ɛ ba dhɔr mi gɔaa. Bi nɛy rɔ liak ɛ gɔaa. Ɛmɛ mi ci nɛy li̱w. Dee la rɔ ci lɔcdä tɛth. Tɔ ci lɔcdä tɛth kɛ ci kua̱r kɔn cikɛ ruac. Jɛn ɛn go̱o̱rä ɣöö dee ni lat ruac mi cä ruac ɛmɛ. So ci lɔcdä tɛth. Yeah, bia cu liŋ yɛn nɛy ti la ŋa̱w kuth. Kɛ kuɔth lɛ kɛnɛ bä kɛnɛ dual dual. Kɛ cä nyi̱i̱n ji̱n yɛ raan. Yɔ ci wi̱ny yɛ raan ciɛ waw bä wee ci ciɛ waw piɛm. Yɔ ci raan ciɛ waw nyiŋ ɛn ciɛ jany. I̱ ciɛ jany piɛm. Cä nyi̱i̱n ji̱n yɛ ri̱cdu like this. So mi ci ŋa̱c ɛ wee ciɛ nyiŋ yɛ ri̱cdu. Cu la kac i̱ ciɛ jany piɛm, i̱ ciɛ waw piɛm. Bi ŋa̱c yɛ nyi̱i̱n ji̱n yɛ ri̱cdu wi̱i̱ wä cäŋdiɛn. Wiaa bia nyiee cieŋdun cuɔ bam ni diaal nyɔk. Tɔ ci lɔcdä tɛth kä go̱o̱r ɣöö bia tet ko̱r riny kä ɣöö a mal ti wanɔ kä kɔn diaal. Then bä kul ŋa̱c a gul gɔɔr ɣöö da̱ŋ ɔ. Thank you, ci lɔcdä tɛth. Ɛn ɛ gɔaa ram ɛ MC dun diaal ni. Gɔaa moral, moral, kɛnɛ moral, moral, moral. Ba tet jiɛk lɔcdɛ lɔŋ go̱o̱r wä dee kɔn la ruac nɛ Ni kɔ jɛn ca nɔ a dui ca lök la ga̱a̱c. Ni kɔ jɛn ci rɛy pua̱a̱ŋ tɔk ɛn warɛ jɛn la wɛy wɛy. Ni kɔ jɛn ci gɛr gɛr jɛn ɛ duk duk. Ni kɔ ca yieth gua̱a̱th thiak jɛn randa kɛ kɔn diaal. Ni kɔ jɛn ɛ rol mi thiak kɔ yieth ɛ ma kere. Ni kɔ kɛ gua̱a̱rɛ ga̱a̱c a ga̱a̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni kɔ la nyuun ɛ kɛl ma mɛn kɔ. Jɛ kɔ jɛn kɛ dɔŋ dee kɔn kɛ lat kɛ wani. Jɛ kɔ bɛ liak kɛ lɛp dee ba bi jɛ waŋ na wee dee lon wee dee lo. Jɛ kɔ wa ci dee kɛ cɔran. Ram ni wä yɛ ba wee jɛ. Ba kɔ a ci dɔŋ dee waŋ dee. Wee dee dee na kɛ kɛ kɔc jɛ. Bi bum bi mɛ wee li dee. Kɔn dɔŋ kɔn ba kɔ kɛ kɔc dee. Mɛ lɛp dee a cɛ mi dɔŋ dee. Bi la dee bi kɔ kɛ kui̱ dee. Wee dee lon wee dee lo. Jɛ kɔ wa ci dee kɛ cɔran. Jɛ kɔ jɛ wee dee. Wee dee dee la ter kɛ ci bi lɛp. Jɛ kɔ dee cɔl i̱ Greenland. Tɛ mis ti cuɔm cuɔm ti ci waŋ ŋɛk. Jɛ kɔ tɛ kua̱r ti thɛk thiaak kɛ dit ti mal mal. Tɛ ŋuɛn ti pɛl pɛl tɛ mɛn ti ŋɛny lat. Tɛ gua̱a̱r ti ŋɛny ŋɔm tɛ kunan mi ŋɛny ŋɛk. Jɛ kɔ tɛ mal mal naŋ mɛ waŋ ŋɛk. Jɛ kɔ ca puth ti naŋ mɛ piny ŋɛk. Jɛ kɔ jɛn col kɛ jɛ gan mɛ yɛr. Jɛ kɔ jɛn ci kɛl kɛl jɛn a bur bur. Jɛ kɔ ŋɛny mɛ jaŋ maŋ mɛ mɛn kɛl. Jɛ kɔ jɛn bum nam diɛn mɛ jɔk diɛn. Jɛ kɔ kuac diɛn ŋɔk jɛn mɛ jɛn kɛl. Jɛ kɔ tɛ kua̱r ti pɛl pɛl ci kɛ maŋ maŋ. Jɛ kɔ jɛn ti kɛ kɛ wi̱i̱ yɛr. Jɛ kɔ jɛ kɛ mi̱th kɛ ci kɛm. Jɛ kɔ la kɔ jɛ cɛ dɛm. Jɛ kɔ tɛ jɛn ti kuɔr kuɔr. Jɛ kɔ tɛ lɔw kɛnɛ ni bä. Jɛ kɔ kɛnɛ mɛŋga. Ki nya kɔ adi. Lɛl mɛn nɛ bä lose chance. Jɛ kɔ wa ci dak kɛ cɛ. Ŋäc kɔn kɛ, ti liŋ kɔn kɛ.